Non nelitum kedo lake dak ho, Dokmoka hithi along postering nangklem bom lapen non laso ahem kethepo lake Alam Khan Bhumia ahem lo. Hadak keklem komane Mondol SK atum abang kachetokte pin barjuje pin pen lease 99 years pidet pu. Laso ahut ke kejorkang abangphu lake Mensing Taro kehai pusi kejorkang pusi non nang nangchethandun. Mensing Taro kehai chelang lidak, solong le abang jorkangdetlo pu. Jorkangdet mane lease si pidet komane Karbi Ronghang pu amen si dokok pusi pu. Tame lasi immediately pen labangso apot abang chi-withdraw re lapen cancel si laso apot ta lapen ladak pen authority atum chiplung thekthe pu nelitum sodak pen kachesong aphan abangsi non abang nelitum chesik dinglo. Jo. Halo jo. Dak kedo ke lake Alam Khan lake Dokmoka town along matlo lake jo. 99 years. Labangso koson kepek thek ma la committee pen itum ta, la circle office atum ta lapen authority atum ta lasi ning duklo lason ke jo. Komane Karbi atum do ayar le do pusitame jo. Lahenlo chelang jo de jo. La neli kedo ke lahenlo jo. Jo, Dokmoka town along lo lake pini nelitum KSYC asong mem same. Labangso along strictly action nangji pu. SK Mondol atum nanglitum jahat hak keklem pen ajoine longle phelang Dokmoka town along tame keche asu dutum thiplo. Plangple thekthe te chirijan lap mo nanglitum. Lahenlo jo. Jo la, neli aphi kedo lake Alam Khan. Konane Afghanistan pen amonit tho, konane akabuli tho, pita pipru 90 years pen komane ex chairman Mensing Taro kehai, nangli nahok le do pusitame labangso alongle abang nangli jache noi, jongsi che-en-e putangte dara kachesong nangkok pu nangli photo ke Dokmoka hithi along mane, ahithi tin nangtari, ning ipung mesi ningjelo. Halo jo, lasi dak abang ke nangpaklang lo Dokmoka town jo. Itum abang kaprek kaprek pusitame survey bomlo jo. Jo. Jo lalo jo. Postering nangklem bom lapen non laso ahem kethepo lake Alam Khan Bhumia ahem lo. Hadak keklem komane Mondol SK atum abang kachetokte pin barjuje pin pen lease 99 years pidet pu. Laso ahut ke kejorkang abangphu lake Mensing Taro kehai pusi kejorkang pusi non nang nangchethandun. Mensing Taro kehai chelang lidak, solong le abang jorkangdetlo pu. Jorkangdet mane lease si pidet komane Karbi Ronghang pu amen si dokok pusi pu. Tame lasi immediately pen labangso apot abang chi-withdraw re lapen cancel si laso apot ta lapen ladak pen authority atum chiplung thekthe pu nelitum sodak pen kachesong aphan abangsi non abang nelitum chesik dinglo. Jo. Halo jo. Dak kedo ke lake Alam Khan lake Dokmoka town along matlo lake jo. 99 years. Labangso koson kepek thek ma la committee pen itum ta, la circle office atum ta lapen authority atum ta lasi ning duklo lason ke jo. Komane Karbi atum do ayar le do pusitame jo. Lahenlo chelang jo de jo. La neli kedo ke lahenlo jo. Jo, Dokmoka town along lo lake pini nelitum KSYC asong mem same. Labangso along strictly action nangji pu. SK Mondol atum nanglitum jahat hak keklem pen ajoine longle phelang Dokmoka town along tame keche asu dutum thiplo. Plangple thekthe te chirijan lap mo nanglitum. Lahenlo jo. Jo la, neli aphi kedo lake Alam Khan. Konane Afghanistan pen amonit tho, konane akabuli tho, pita pipru 90 years pen komane ex chairman Mensing Taro kehai, nangli nahok le do pusitame labangso alongle abang nangli jache noi, jongsi che-en-e putangte dara kachesong nangkok pu nangli photo ke Dokmoka hithi along mane, ahithi tin nangtari, ning ipung mesi ningjelo. Halo jo, lasi dak abang ke nangpaklang lo Dokmoka town jo. Itum abang kaprek kaprek pusitame survey bomlo jo. Jo. Jo lalo jo. Paklang bon bombo, lan melo.